tulemast kõigile vaatajatele jälgima täna A Le Coq Arenal toimuvat sellist veidi teistsugust sõpruskohtumist, kus lähevad vastamisi siis Eesti naiste A-koondis ja Soome kõrgliiga klubi HIK. Number 15 Emilia Ukkonen, number 16 Vilma Hagala, number 19 Essi Sainio, number 22 Maia Saari. Avatud pole ja mõlemalt poolt surve peal. Ja ohtlik pall ja kas... Ja pika audiga alustab värava ette nüüd ja kas saavad eestlased kinni? Ja sai vist ka löögile sealt, oli see jälle number ka Eesti naiskonna ainsa kodumängu kui selle aastal. Ja vaatame seda olukorda, kas suverika tülp saab löögile ja on pall väravas. Väga hea tegutsemine nüüd suverika tülpilt. Suurepärane löök Ulrika Tülbi poolt ja ilusti tuli sealt paremast äärast see tsenderdus. Näeme nüüd kohe ka ilmselt kordusest, kuidas see olukord alguse sai loolt ja jookseb Keti Õunpu seal kastis. Ja pall nüüd sinna värava ette ja kas saab Lisette Tammik? Oi! Jääb ikka mängija sinna. On seal 12 väravat suutnud lüüa juba sel hooajal. Ja tulebki hea pall sinna esimest. Ja tuleb tsenderdus nüüd kasti. Tülp saab piihta sellele pallile, aga mitte kõige õnnestunumalt ja nüüd päris ohtlik löök tuli mängija. Ja nii on ja pääseb ka mööda taast ja saab ise löögile. Ja vasaku jalaga selline. Milline võimalus praegu käest läks. See oleks suurepärane aeg olnud, et tabloole 2-0 tuua jäänud veel esimese poole. Rinnakuga tulemas ja Ulrika tülp palliga üks ühele ja kas tuleb teine värav? Ei. Ja nüüd tuleb väga ohtlikult purtakse sinna Eesti kasti. Ja saab ka löögile number 27 Tessa Rinkinen ja lööb selle palliga väravasse meie kahjuks. Väga teravalt tuli nüüd Soome klubi sinna rünnakule ja ei õnnestunud kohe esimese hooga ära klaarida seda olukorda sealt paremalt äärelt. Ja vastaste kaitsele see peavalu tekitaks nüüd HIK ründamas ja number 15 lõi seisuks praegu siin 2-0 Emilia Ukkonen. 2-1 vabandust, on meil veel võimalust siin praegu küll nüüd näha ka Eesti koondis siin oma vahetusi tegemas. Kahju, väga veel küll, et need varavad vastu lüüa. Ja saab panikava jälle löögile, aga... Ja taaskord, murga löök Eestile. Läks nüüd see 13. mäng ja fännid siin. Ja ohtlikult praegu siin vastased said palju blokeerida ja Ketriin Striigin kukub. Naiskonna jaoks, et... Aga nüüd jälle HIK siin ohtlikult ründamas ja Ketriin Striigin sai käe vahele, aga... Vaatame selle karistuslöögi ära. Tuleb ohtlikult sinna esimesse posti. Ketriin Striigin suudab tõrjuda, aga pall on endiselt lahtiselt seal kastis ja... Ja hea sööt nüüd Kubasovale. Saab ka löögile, läheb vasaku jalaga löögile. Raadik nüüd palli taga ja väravale söötu andmas. Kristina Pannikoval pall. Ja kas suudab sealt? Ja lähebki palli sinna ette ründajate suunas ja saab ka palli Vilma Hagala. Ja kas läheb ka lõpuni välja? Sooritab löögi, aga õnneks jääb Ketriin Striigin ette sellele pallile. Ei ole praegu tulnud nüüd jällegi neid ohtlikke olukordi. Viilistab ka... Mängu peakohtunik Reelika Turi nüüd mängu lõppenuks. Lõppskooriks jäi siis 2-1.